zamanları er ana-baba balanıñ inkişafına diqqat ayırıp kelgen. Dünyağa endi kelgen sabiyler kün-künden yañı şeylerge ögreneler. Ana-babalar öz balalarını qayğırıp çeşit türlü inkişaf ettirgen sektsiyalarğa alıp baralar. Elbette, zemaneviy ömürimizde er şeyni tapıp, balağa yahşı ömürni qurmaq ve onı çeşit etmek mümkündir. Misal olaraq, balanıñ bediiy inkişafını tüşünip, kiçkenelerni yaldamağa alıp baralar. Çoqusı alimlerniñ fikirlerine köre, bala erte yaldamağa başlasa, onıñ aqcigeri yahşı çalışmağa başlar ve, elbette, bel kemikleri de tez qaviyleşir. Yaldav balaçıqlarğa da nasıl fayda ketire eken? Şimdi bu aqta bala yaldaması boyunca idmancı bizge aytıp berecek. Занятия грудничковым плаванием – это залог крепкого здоровья, хорошего иммунитета и отличного настроения. Наши детки приходят к нам не только плавать, они приходят дружить. У нас заводится первая дружба, знакомство. Наши мамы э, начинают общаться, вместе гулять. В нашем центре мы помогаем деткам быть здоровыми, крепкими. Э, у нас нормализуется сон, э, улучшается аппетит. Наши детки счастливые, довольны. И мы уверены, мы убеждены, что грудничковое плавание дает колоссальную помощь в развитии ребенка, чтобы малыш рос счастливым. Erte yaldaması öz müsbet tarafları içün ket-kete populârlıq qazana. Bu bala inkişafında eñ faydalı usullarından biridir. Onıñ yardımınen bala endamınıñ korrektsiyasını doğrultmaq, immunitetini qaviyleştirmek ve vaqıtını aktiv şekilde keçirmek mümkün. Suvnıñ optimal sıcaqlığı bu 35, 36 gradus. Lâkin bala vucudınıñ öz derecesi bar, bazılarına 37, 38 gradus kelişe bile. Amma unutmañız, sıcaq suv terini quruta bile. Заниматься детки от месяца, это самый оптимальный возраст. Как только исполняется месяц, мы готовим справочки. Как правило, в месяц малыш проходит УЗИ, педиатра, врачей, и полностью педиатр дает заключение о том, что нет противопоказаний к плаванию, и мы можем смело начинать, убедившись, что у малыша нет серьезных патологий, которые могли бы быть противопоказанием. Поэтому месяц – это самый оптимальный возраст. Он оказывает э, пользу и на мышечную систему, на костно-мышечный корсет, и на дыхательную систему, на сердечно-сосудистую. Это полностью комплексное развитие ребенка. Также хочу отметить, что э, налаживается э, психологическое состояние малыша. Э, колики лечатся тоже водичкой. То есть это полностью комплексное развитие малыша от А до Я. Balanıñ regulâr idmanları uzviyetini pek tez qaviyleştire ve bundan soñ bala tezce dört ayaqlamağa ve yürmege başlay bile. Birinci kereleri, elbette, idmancınen çalışmaq kerek, soñra ise bütün inceliklerge ögrenip, ana-baba bunı evde de özleri yapa bileler. Lâkin ekimlerniñ tevsiyelerine köre, bala kelecekte de yaldamaqnen oğraşmağa devam etse, kiçik çağından idmancınen çalışmağa kerektir. Er yaldaması bu vucutqa ketirgen faydadan ğayrı, balanı yañı insanlarnen de tanışa ete ve onıñ psihik alını da inkişaf ete.